Malawi Today. Tina wati Yesu Kristo mwana mulungu wa moyo ambuye Omeba agabira amabanga business ya bala everybody nufuna de wenke ni malika bwira kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Monga mukudziwa kuti zisankho zilipo mchaka chino ndipo zambiri zikuchitika, komano pambuyo poti kampeni sanatsegulire zipani zosiyana-siyana zikutuluka ndi kumakapanga misonkhano yosiyana-siyana m'malo osiyana-siyana a mdziko lino kukonzekera kampeni imeneyi. Nde lero tifuna tikupasireni zina mwa zoyankhula za akuluakulu achipani cha DPP m'malo osiyana-siyana. Koma tisanayambe zimenezo tatiyeni timphere. Tina wati Yesu Kristo mwana mulungu wa moyo ambuye taona niposa chadwa president wa jina misa ndikumandela kuti wapanga chitukuko ndi amatatibera Jehova ndipembeseo ndipempelanga ambuye muchitene munthu uyu amene angotibera daire ndi daire amene angotipa daire amene ntchito yake ndikumanga imene ntchito yake ndikususa ambuye mulungu wa Israeli ndipembeselo ndipempelanga musaiwalenso abale adafa pangozi ya ndege achina Yehova chilima ambuye ifesikiwala kufikira chilungamo tisachione muzina loti Yesu Kristo mwana mulungu wa moyo ambuye ifesikiwala fajengrama simena kutibera za chitukuko amene katundwa kungokwela daire ambuye ndipembeselo ndipempelanga musawasie choncho ambuye ndipembeselo ndipempelanga kuti nthenda za chilendo ambuye ziwakhuse ndipo pipi yambe kuwatibula muzina loti Yesu Kristo ndikulengesa pipi muzina loti Yesu Kristo Yehova musakale chete kuyang'anira nkhandwe zikutizusa kuyang'anira mambala kutibera kuyang'anira sifamba zikutizusa tipulumuseni Jehova muzina loti Yesu Kristo ine ndapemphera ndikuyamika tonse tinene kuti amen. Omeba agabira amabanga business ya bala everybody nufuna de wenke ni malika bwira ndichipani chanu cha Malawi Congress Party inuaka bwira china chii chose ni Professor Peter Mutharika simu kufanana agabira tiambia pa school yanu usimu kufanana ni Professor Peter Mutharika. Ni mundu wophunzira kwambiri ndi profesa ini wasi mukufika hapo chachiwiri akabwira ndifuna ndikuyankheni mphamvu pakati pa inu akabwira ndi Profesa Peter Mutharika amene ndi mphamvu Profesa Peter Mutharika ine akabwira ine ndikuwuzani ndinayang'ani saidi ndinayenda nanu kuchokera pa DC kupita kuseli ku education kuja amenti mkamaliza kukhota college ili mwatopa kale tinakuwuzani kuti mupume amene mmapuma apo mmaliza somkonono mfenyena kuti mulibe mphamvu ndakuyambira wakabwira kisaka kumbe mukulipa na Profesa Peter Mutharika si sauli yanu
tamva kulankhula kumeneko kwa anthu a chipani cha DPP kumisonkhano yongwe imayima ndi mulitu nkhani mmenemo si nkhani sozonena kuti mpaka tizichita kumabwereza koma mwazimvera nokha zimene zakambidwa mmenemo ndi kwa anthu amene mukungotereza kumene subscribe to the channel komanso osayiwala kupanga comment ndi kupanga share ma videos amene tikuponya malo ano koposaposa kudina kabero kuti zambiri zimene timaponya pano muzikhala anthu oyambirira kuzipeza kufikiranso nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse zikomo Wengeni mphamvu pakati pa inu akabwira ndi Profesa Peter Mutharika amene ndi mphamvu Profesa Peter Mutharika. Inu akabwira ine ndikuwuza ndinayang'ani Saidi ndinenda nanu kuchokera pa DC kupita ku Self Education kuja amene tinkamaliza kukhota college ni mwatopa kale tinakuwuzani kuti mupume amene mmapumapo mmaliza sonkonono msonyeza kuti mulibe mphamvu.